Ijambo rivuga ngo jewe ndazi imigambi nabateguriye, si imigambi y'amarushwa, ni imigambi y'amahoro, ndabahe kazoza no kwizigira. Iryo jambo bagiye barisubiramo kuva ejo n'uno munsi, riri muri Yeremiya igice ca 29 ku murongo wa 11. Rero mbanje kubaramutsa amahoro y'Imana mwese, ndabipfuriza umwaka mwiza twimirije w'2026. Usanga urwaruka ku mashure, twigisha urwaruka, kandi turiko turaraba urwaruka rw'Uburundi ruri ku kivi, kandi ivyigwa ruronka biragira akamaro. Sagaseseshwa rumuri, murabibona ko urwaruka rw'Uburundi rwarahagurutse gukora. Ni ikimenyetso cerekana yuko ata bintu bikibasamaza, mwamaze kubona iyo muja niyo tuja, na cane cane kugira ngo tuzoshike kuri ya mbona kazoza twese dufise ico twirata. Ni naco gituma muri iyo migisha ndabaturako ubumenyi n'ubuhinga bwo guhingura ivyiza Imana yaduhaye kuri buno butaka bw'isi yacu bw'Uburundi bwacu. Imana izoduhe ubumenyi kugira ngo twihingurire burya butare turonka, tuze tugire icyo twirata nitwamara kurangiza ibyo tuzosigira abana bacu n'abadukomokako. Nagira rero ngo tuyage twisunze ijambo ry'urufatiro hamwe n'iri jambo ry'ivyizigiro ryo muri Yeremiya, ngo kuko nzi ivyiyumviro ndabiyumvirako, ni jewe Uhoraho ndabivuze. Imana irazi ingene iyaga, kandi umukozi w'Imana yatubwiye, kandi nanjye ndavyemeza ko Imana yacu ni Imana y'urutonde. Imana irazi ingene ivuga. Kuri iri jambo rero rya Yeremiya twoca tubandanya, tugaca dushika ku 13. Duhere kuri 11, havuga ngo Uhoraho ndabivuze ko ari ivyiyumviro vy'amahoro, atari ivy'ivyago, kugira ndabahe ivyizigiro vyo kw'iherezo ryanyu. Kandi muzonyambaza, muzoza munsenge, nanje nzobumva. Muzondondera kandi muzombona, nimwandondeza umutima wanyu wose. Mwumvise Uhoraho ko nta aguma ababwira: nimwamurondera muzomubona, mutamurondeye ntimuzomubona. Imana yacu ni Imana twiruka inyuma, turiho twebwe kugira ngo tuyirondere. Imana yakoze igikorwa cayo ciza iradushiraho, na cane cane Imana yacu iradukunda kubera yadushize ku isi y'Uburundi, yaturemeye mu Burundi. Iyo Mana tuyikomera amashi, iragahezagirwa. Ntihabuze uyu canke uriya yoba yarihebuye mu mwaka uheze, uwo mwaka turiko turasozera w'2025, ariko akumva acitse intege kubera ivyo yari yiteze atabironse. Ariko rero umwaka mwiza w'2026 tugiye kwinjiramwo w'amahoro n'ivyizigiro. Nk'ubu unye hariho nk'abanyeshure iki gice ca mbere c'umwaka vyoba bitagenze nk'uko bavyifuza. Hariho n'aba bose bari ngaha bakuze, umwimbu bari biteze muri uwu mwaka batawurose, ndetse n'abakadire ndazi ko hariho ivyo benshi bama biteze ugasanga ntibabirose, ugaca usanga baracitse intege, bati ko ibi nyene nari niteze muno mwaka, ati ko reka tuvuge ku vyabaye, kuba ndabona harimwo abakadire, ati je nari niteze ko nzoba umushikiranganji ariko sinamubaye, rero ko nari ndavyiteze, reka ibikorwa vyose vy'igihugu mpagarike nce ncika intege. Twese ntitwaremewe kuba abashikiranganji, umwe wese afise umugisha wiwe Imana yamuteguriye. Abanyeshure namwe ntimucike intege. Aho vyakunaniriye muri iki gice, gira inguvu kugira ngo mu gice kiboneka muzobe mufise umwimbu ushimishije, umwimbu ubanezera, kuko twinjiye mu mwaka w'ivyizigiro, umwaka w'amahoro, umwaka urimwo indemeshanyo. Imana itujabukije uno mwaka dufise ico idutekereye kandi kizotubeshaho, ikatujabutsa. Mu mwaka w'2026 dufise amahoro mu mutima, dufise ivyizigiro, tuzi ko tuzobaho neza. Reka ndabaha akarorero je ukuntu nakuze. Je nakuriye muri Sunday school, kandi nakuze niga ijambo ry'Imana mw'ishengero ry'abagenzi. Heyo novuga paruwase mvyeyi yamvyaye, kubera naho ntakirimwo ndaryemera, niryo ryamvyaye, ndaryubaha kandi ndarikunda. Hariho mu kibimba handitseko ngo "Yesu arahaza". Harimwo amajambo abiri: Yesu arahaza abashonje, Yesu arahaza muri ico kibanza. Ega turazi ko ahari, mugabo twama tuzi ko umwanya wose aguma aza, kandi abahari bose baguma bahaze, baguma baguwe neza. Jere ikintu cambeshejeho, hariho umuvugabutumwa w'umutama yitwa Kabutura. Atanguye gusigura, abantu bose baba bazi ko batangura gusinzira. Je naba nzi ko naho nsonza, ndazi ko Yesu ahaza, kandi yari ndaheza fise ivyizigiro ko Yesu ahaza, atanzara ihari aho hantu, nkataha merewe neza. Rero natwe uno munsi turarose ijambo ry'umwizero. Imana iraturemesheje ko ntacyo tuzoyiburana. Tujabuka umwaka dufise ivyizigiro ko idufise ko imigambi myiza. Hariho akaririmbo nkunda kuririmba, kandabaririmbira agace gatoya, namwe makamfasha, muca mubona ko Imana idufitiye imigambi myiza. Amfitiye vyinshi mu kiganza ciwe, harimwo ivyiza gusa binezereza umutima. Mwavyumvise? Nari gushobora kuvuga mu biganza vyiwe. Jewe ku bwanje no mu rutoki rw'Imana harimwo ivyiza Imana imfitiye kandi binezereza umutima wanje. Iyumvire rero mu kiganza c'Imana ivyiza idufitiye ni vyinshi cane, ariko hahiriwe abahumutse amaso kugira ngo ivyo vyiza babibone. Jewe ndanezerwa cyane iyo ndiko ndabona umukozi w'Imana, sinzi ko ari ngaha, mbaza umutima Dieudonné. Ndanezerwa cyane iyo ndiko ndamubona, kuko nomwita ko na wenyene ari mu bavyeyi banje, kubera ndamuzi turirimbana mu 1998 kuri Esther ngaho onye, bari mu barongozi ba groupe biblique. Iyo ndamubona kiramirije mu bikorwa by'Imana, nkamvuga nti: "Ashi, Imana ishimwe." Iyo nanjye mbona ashobora guhagarara imbere y'ishengero nk'iri, nshobora kuvuga ijambo ry'Imana byose, nkamvuga nti: "Imana ishimwe," kuko twatanguye neza, biduha ibyizigiro byo kurangiza neza. Sibyo? Harura mu 98 gushika uno munsi, twese duhurira ku bikorwa vy'Imana. Ntimwumve yuko umwanya tutawutakaje, ahubwo wabaye umwanya wo kutwubaka, kubera twari turonka amajambo meza atwubaka, amajambo y'impemburo, amajambo y'ivyizigiro. Hariho benshi baza ngaha canke bagenda mu vyigwa mwene ibi, ugasanga nyene baje nyene kugira baze, ariko nagira ndabasabe ntihazogire umuntu atakaza umwanya na mutoya. Jewe mu minsi iza ndakwiza imyaka 50, mugabo ijambo ry'Imana nize mfise imyaka 3, 4, ndarizi. Ndaribabwire, ninde wumbwira mu bana batoya Abaroma igice cya 3 ku murongo wa 23? Ninde wuzi mu bana batoya? Abana biga Sunday school bari bose bakoze ibyaha, ntibashikira ubwiza bw'Imana. Ubu rero ngo tugomba dutangurire abana batoya. Subiramwo Abaroma igice cya 3 ku murongo wa 23. Subiramwo. Bose bakoze, vuga nk'uko ndiko ndavuga, natwe niko batwigishije rwose. Bose bakoze ibyaha, ntibashikira ubwiza bw'Imana. Aho rero abavyeyi bari ngaha, murabona ko n'abakozi b'Imana, murabona ko tugifise igikorwa. Muze murabaha imirongo mwene iyo nyene yo gufata ku mutwe kugira bagire ikintu bakurana, bagire ijambo bakurana. Iryo jambo kuva afise imyaka 3, kuko urukundo Imana yakunze abari mu isi. Aho rero nuko rero dusomye ijambo ry'Imana ku ijambo baduhaye ryiza ryo gusubira mu vyagezwe, igice c'umunani guhera ku murongo w'7 gushika ku murongo w'10, bagiye baradusomera ayo majambo. Ayo majambo rero Imana mu kuyavuga yacishije kuri Mose. Mose yariko abwira ihanga ry'Isirayeli kugira ngo basohoke ubugaragwa, maze ngo baze binjire mu gihugu c'isezerano kirimwo ivyiza byose Imana yabateguriye. Ryari jambo kwari nko kubategura kugira ngo binjire mu gihugu ciza Imana yabateguriye c'Isirayeli, kirimwo bijya byose twumvise byiza, klima nziza, amazi meza, amazi akwiye, ivyamwa by'ubwoko bwose, ibitegwa by'ubwoko bwose, ibyo byose bizoshobora kubatunga babeho neza atanzara atabugaragwa. Abantu mumaze kubona ubugaragwa canke mumaze kubwumva, mu bugaragwa n'umusenyi gusa, nta bitegwa bihamera, n'amazi ibitegwa bihamera nyene ngira ngo nibijanye n'ubugaragwa, kandi navyo nyene ni guhendahenda, kubera amazi ni ubuzima ku bantu, ku bitegwa, ku bintu byose no ku bikoko. Ahatagira amazi nta buzima. Rero ayo majambo Mose yariko yabwira ihanga ry'Abisirayeli bagira basohoke ubugaragwa, maze ngo binjire mu gihugu c'isezerano kirimwo ivyo vyiza byose Imana yari yarabateguriye, cuzuye n'ubutare. Mwacumvise ico gihugu? Ico gihugu rero turiko turakigereranya kw'isi, je nibaza ko Uburundi budasigaye inyuma. Uburundi bugira kabiri ndibaza, canke tubugira ubwa mbere ku gihugu c'Isirayeli. Igihugu tukigire ica mbere, tucatureko ko igihugu ari ica mbere kirimwo ivyo byose Mose yariko abwira abavuye mu bugaragwa kugira binjire mu gihugu c'isezerano. Ico gihugu c'isezerano rero twaramaze kugishikamwo, Imana yakiduhaye, ni iki gihugu c'Uburundi, ni igihugu c'iwacu, nta n'umwe azodukorerako, ni ic'iwacu. Mwavyumvise? Ntibizoshoboka ko bagikorako, ni igihugu c'isezerano Imana yatwihereye, kirimwo amazi meza, kirimwo akayaga keza, kirimwo ubutare, kirimwo ivyo byose Imana yaduhaye kugira ngo binezereze imitima yacu. Ni iki gihugu nyene iki, nta kindi. Ubuheruka mu kwezi kwa 6 nashoboye kuba ndi kumwe n'urwaruka, aho nashoboye kubigisha ku ijambo rivuga ngo profiter de toute belle opportunité. Mwavyumvise? Kandi biraboneka ko urwaruka urusigaye ruri inkerebutsi koko, inkerebutsi koko. Bibiliya rero iyo iri kurasigura urwaruka ntivuga aba bana bangana uko, ivuga uwo wese agifise inguvu. Twese turugwaruka kubera turacafise inguvu. Irya myaka ya 20 tubanze tuyibagire. Mwabibonye ko je natanguye n'umugambi wo kwinonora imitsi kugira nigumire ndugwaruka. Mwarabibonye, twese twigumire turi ugwaruka. Ugwaruka ni uwo wese aciyumvamwo inguvu zo gukora. Umukozi w'Imana Dieudonne araje mbaze umutima. Mwamubonye? Diode, karibu gahaye. Nariko ndavuga ko ngitangura navuze ko iyo ndababonye nahagenga haramutse ishengero. Uwo ndazi ko nawe nari mu bonshingira intahe. Ubu barabaye abarongozi bacu, nibo batubwira ubutumwa kuri Esther. Ndanezerewe cyane kumubona. Akiramirije mu nzira y'Imana, nawe wenda twaneze kubona nanjye nshobora guhagarara imbere yanyu y'ishengero nkigisha. Bica vyerekana ko Imana yatugumije mu biganza vyayo, kandi bizotuma tugira iherezo ryiza kubera tutayivuyeko. Nguwo umufate icicaro. Mbega ubu musigaye muri pasitori, apôtre canke musenyeri? Okay, Imana ibahezagire. Ariko sinihenze cyane, navuze ko ari umukozi w'Imana kubera ndamuzi ari umukozi w'Imana. Rero muri bino bisomwa twarose byerekana ivyizigiro, Imana iratujabukije mu gihugu c'isezerano, kandi uwu mwaka tugiye kwinjiramwo twinagure, dusubire tumenye ivyiza Imana yaduhaye. Aha muhava muvuga muti: "None ko Uburundi atabugaragwa dufise, ivyo navyo vya Mose biriko biza gute ngaha mu Burundi?" Nta bugaragwa twigezemwo, twamye dufise amazi meza, twamye dufise ibifungurwa bitugaburira. Ubugaragwa twarabuciyemwo, si agaseseshwa rumuri. Ndiko ndarababa bose barabuzi. Hariho ubugaragwa twaciyemwo tutifuza gusubiramwo. Kugwaruka ubugaragwa bw'2015 mwarabubonye, benshi benshi murabuzi. Burya bugaragwa ntitukabusubiremwo, kuko Imana yatujabukije, ubu turi mu gihugu c'isezerano, igihugu kirimwo amahoro. Ndababwira ubwo bugaragwa kubera iki? Iyo habaye ibihe mwene bijya bikomeretsa cane, reka mvuge abavyeyi hamwe n'urwaruka, kubera urwaruka nigo bakoresha rukaba ibikoresho. Je nuguruye ivuriro rivura abafise ingorane zo mu mutwe no kubumviriza. Kenshi urabona ko ari abaciye mu bugaragwa bw'2015, rwa rumogi, vya vyuka bibi. Ese kwigisha umwana akiri muto gukora amaraso ni bibi cyane, ni umuvumo, kuko birakomeretsa abavyeyi, bigakomeretsa abo bana nyene. Ikibabaje cane ni uko abadushize muri ubwo bugaragwa benshi bibereye muri bya bindi bihugu, ntibari ngaha mu Burundi. Ariko ba bana ubu benshi, bake muri bo canke benshi, baratabanitse mu mitwe. Ubu unye Imana iriko iradufasha, bariko barakira. Rero nico gituma nobabwira nti: "Rwaruka mwebwe mugikura, Imana iradukunda kuko yatujabukije ubugaragwa." Jewe nko ku myaka mfise, ubugaragwa nabonye si ubwo gusa. Ubugaragwa bw'93 harimwo ababuciyemwo. Ubu twibereye mu gihugu c'isezerano, igihugu c'amahoro, igihugu c'amata n'ubuki, igihugu kimera vyose, igihugu Imana iriko iratwibira ibanga ry'ivyo Uburundi bwari butunze butari bwaja habona. Ninde bwabona amakamyo mwene ajya ajabutse imbibe ashoye ubutare? Je ntabwo nawe bwabona. Abari bamaze kubibona bavuge. Rero ni igihugu kirimwo byose n'ubutare budasigaye inyuma. Rero kugira ngo ubwo butare tubwimbe, worara wanyoye akamogi ukagira inguvu zo kubwimba? Utwiso twadegeye, mu guhamagara umuvyeyi wavuga ngo vieux, ngo mère. Hariho imvugo rero z'abana. Muzorabe umwana atanguye kubona papa we akamubwira ngo vieux, canke yabona umumama wiwe ngo mère, ngo acanaye. Suko umwana ukamurungika kw'ishure atanguye kuronka amanota adapanze, uwagira uramukomye: "Vieux." Iki gice vyaratugoye cane. Vieux, baduha vieux, ukabura neza ivyo ari vyo. Aho rero muce mutangura muje ku mavi n'impanuro zijeko. Batanguye kuvuga ngo mere bakwegura aho, umuzorabe. Ubu rero ivyo ndabivuze kubera iki? Abana benshi bariko barononwa n'ibiyayuramutwe. Abavyeyi turi ngaha, tubihagurukire. Nta kuntu tuzoshigikira iki gihugu Imana yaduhaye nk'ingabire kirimwo vyose, imitwe idapanze neza. Kugira ngo tuzobishikako vyose, byose biva ngaha. Hameze neza, nta kabuza umugisha w'Imana uzodutahamo, na twebwe ba mère tuzoshikirwa. Kubera tubonye urwaruka rugifise inguvu ruriko rurimba, none umuvyeyi azobwira ico yifuza kandi umwana wiwe nawe ariko aratera imbere? Ka yatwigishije gukunda abavyeyi no kububaha, yabitwigishije. Umugisha wa mbere ku isi n'abavyeyi. Umuvyeyi si uwo yakuvyaye gusa, uwo ari we wese agusumvya imyaka, haba mu kibano, haba mu muryango, aguma ari umuvyeyi. Aho ndabivuze uko kubera hariho nk'abana usanga batagira abavyeyi babibarutse, mugabo abavyeyi ngaha turi benshi. Mwavyumvise? Muze muratwubaha, niko muhamagariwe kutwubaha. Natwe abavyeyi duhamagariwe kubakunda. Ntaco muzotuburana turiho. Muze mutwubahe gusa kandi mudukunde. Umukozi w'Imana yatwigishije, yatubwiye ibya Kayini na Abeli. Urya n'umuvumo dukwiye gusengera. Usanga urwaruka rw'ubu ntibagikundana. Abana bavukana ugasanga umwe acaha nk'uwundi aca hirya. Birafise iyo biva ku muzi w'amamuko. Iyo rero turiko tuhasengera abana, tubacagagure iyo mpwemu mbi ntize mu miryango yacu, iyo mpwemu mbi ntize mu gihugu cacu. Si abavukana gusa, hari n'abasangiye umurimo usanga batavugana. Aho mubona jewe maze guca imanza nyinshi, aho umuntu avuga ngo naka ntankunda. None mupfike ngo naho nasamura ngo ntavuga ngo kira. Abo bose bari mu biro bimwe. Je nkaca ndababwira nti basi murazokora ako kazi neza, hanyuma mugatunganya, hama gukundana muce mutangura mwihate bize buke buke. Uwatabwirwa ngo kira, muze aze uramubwira ngo kira. None mwumva nk'ubwo ari urubanza rufasha, ngo naho nasamura ngo ntavuga ngo kira? No ku kazi ntikagenda neza. Kubera iki? Umuntu amaze kubona ko batavugana, ico ukora urabatandukanya. Urubanza rwiza, urabatandukanya, mukamushira aha, ubundi ukamushira ahandi. Mugabo vyoba vyiza abakorana, abavukana baganira bagahuza. Baca umugani mu Kirundi ngo ibigiye inama bigira Imana. Ntimwokorana umurimo mutumvikana. Ndabona ko harimo n'urwaruka rwubatse. Ndabibona hariho n'urwaruka rwubatse rufise rukwije imyaka yo kubaka, n'abandi tuga kubaka. Rero ibyo ntibiri mu buzi gusa canke mu mavukana. Biba bibabaje nk'urwaruka canke aba bana, umwe ashobora kwinjira, umwe agafungura agaheza ivyiwe, uwundi agaheza akagenda, muticayemwo ngo muganire. Kuganira, abakuze muravyumva, kandi mukaganira muhuza inama n'ingingo. Apana umwe avuga ikiganiro c'uwundi akazana ikindi, oya. Abubatse mukiri bato, kubera hariho imyaka ikunda kugora ingo nshasha, baca bitwaza ngo ntibari bamenyeranye. Ariko ivyo rero mubanze mubisezerere. Rurya rukundo rwa mbere, chéri, chouchou, buhongo basigaye bita ngo ba bébé, n'umuntu akuze bakamwita bébé. Rero nifuza ko rwaruka mwubatse musaze mwitana aba chéri, muga nta by'aba bébé kabisa, kubera. Umaze kwibaruka umwana, hama nawe ukakwita bébé, umwana akitwa bébé, ivyo onye ivyo vyahava biducanga. Rero muhamagariwe gukundana kugira ngo twinjire muri ca gihugu c'isezerano dufise urukundo. Urukundo niko ruzotuma dushika kuri byose. Urukundo niko ruzotuma kandi tubungabunga ubutunzi Imana yaduhaye. Ahatagira urukundo byose ni ubusa gusa. Rero bya ba bébé na ba bebeto, ico je numva ariko ba bébé nobahanura ko mutovuga ba bébé abana bumva iryo jambo, mu bana vyahava bibacanga. Ivyo ndabivuga kubera hariho umwana nabereye marraine, baraje kundamutsa umunsi umwe, numva umwana ariko ahamagara mama wiwe ngo "Chérie". Ntaha ni mama we yitwa ngo "Chérie". Kubera iki? Niko papa uramuhamagara wose. Umugani yambwiye ati niko papa yamamuhamagara. Hariho amazina y'amatazirano, hariho ahagenewe gutazirirwa mwene ayo matazirano, mugabo muravyumva mwebwe mukuze. Reka mudusomere gusubira mu Vyagezwe guhera igice c'8 guhera 11 mushikane 18. Gusubira mu Byagezwe, igice c'8, guhera ku murongo w'7, haravuga ngo: "Kuko Uhoraho Imana yanyu abajanye mu gihugu ciza, ni igihugu kirimo imigezi n'amariba n'amasoko byatobotse mu myonga no ku misozi, ni igihugu kibamwo ingano na sayiri n'imizabibu n'imisukoni n'amakomamanga, ni igihugu kibamwo imyelayo n'ubuki, ni igihugu muzokenukiramwo ivyo kurya ntimugire ico mugikeneramwo, ni igihugu kirimwo amabuye y'ubutare n'imisozi mwoshobora kwimbamwo imiringa. Muzokwama mu gahimbo, mushimire Uhoraho Imana yanyu igihugu ciza yabahaye. Muze mwirinde mwoye kwibagira Uhoraho Imana yanyu, mukareka kwitondera ivyagezwe vyiwe n'amateka yiwe ashinzwe n'amabwirizwa yiwe, ivyo mbageze uyu munsi. Nimwamara kurya mu gahimba, mukubaka amazu meza mukayabamwo, amasho yanyu n'imikuku yanyu bikagwira, mukagwiza amafeza n'amazahabu, mbere ibyo mufise vyose bikagwira, maze muze mwirinde imitima yanyu yoye kwishira hejuru ngo mwibagire Uhoraho Imana yanyu yabakuye mu gihugu cya Egiputa mu mazu y'ubuja, akabacisha muri bwa bugaragwa bunini buteye ubwoba, buri mu inzoka z'ubumara buturira na sikoropiyo, igihugu kikagira amazi, ikabakurira amazi mu gitandara cy'isare, ikabagaburira manu mu rugo bugaragwa iyo basogokuruza banyu batigeze kumenya, kugira ngo abacishe bugufi, abagerageze, maze amaherezo azabagirire neza. Kandi muze mwirinde mwoye kwiyumvira mu mitima yanyu muti: 'Ubutore bwacu n'inkomezi zacu nivyo byaturonkesheje ubu butunzi.' Ariko muze mwibuke Uhoraho Imana yanyu, kuko ari we azobaha ubutore bwo kuronka ubutunzi, ashitse isezerano yasezeranye arahira abasogokuruza banyu, nk'uko biri n'uyu munsi. Amen." Imana iguhezagire. Mwabyumvise? Ntimuze mwibagire, ntuze twibagire. Hariho akandi karirimbo kari aho kavuga ngo: "Ndabahanura shengero ry'Imana, ntimwishushanye n'ivy'iki gihe. Ndabahanura mubi bimazi bizima vyera bihimbara Imana, bihimbara Imana. Ndabahanura." Bashaka tubadaye. Ndabahanura shengero ry'Imana, nimwishushanye n'ivy'iki gihe. Ndabahanura, ndabahanura shengero ry'Imana, nimwishushanye n'ivy'iki gihe. Ndabahanura mubi bimazi bizima vyera bihimbara Imana, bihimbara Imana. Ndabahanura." Muhava mwiyumvira muti: "None ko atubwiye ntitwishushanye n'ivy'iki gihe, kandi kino gihe turiko twimba ubutare bwinshi, iki gihe dufise akavura keza, dufise ibimera vyiza?" Ivyo bintu rero vy'iki gihe shaka kubahanura, mwumvise b'abantu bagira rimwe ari bane, bajanye n'ubusambanyi. Iki gihe rero hariho abasasiye indava ubusambanyi. Muhava muvuga muti: "None ivyo vy'ubusambanyi vyo bije gute?" Je ndabahanura nk'umuvyeyi, kubera ndakeneye ko tubaho turi inziramugayo. Ntituze twibagire iyo Imana yadukuye. Mwabyumvise? Ntituze turonke ibyo byose Imana iriko iratwereka ngo duce twibagira Imana, twijajare. Tumaze kwibagira Imana, dufise ubutare, dufise byose, tuca twidibamira mu vy'isi, bigaca bitujana mu vy'iki gihe, iki gihe bita ngo ni igihe c'amajambere. Mwavyumvise? Iki gihe benshi bita ngo ni igihe c'amajambere, amajambere atari amajambere. Sinavuze iterambere, oya, amajambere. Bagira ngo ni ugusirimuka, ngo nibiki, modernisation. Rero ntitwishushanye n'ivy'iki gihe biduhusha iki gihugu c'isezerano. Twigumire ku isezerano Imana yaduhaye ryo kuronka igihugu ciza, isezerano ryo kwimbira ubutare, isezerano ryo kwiga ingene twobuhingura nk'urwaruka rugifise inguvu n'umwete, kandi urwaruka rutumbera yambona kazoza y'igihugu cifashe, igihugu giteye imbere. Nibyo nashatse kubabwira mwako karirimbo. Ntitwishushanye n'ibintu bidusamaza, twe twirabire ibikorwa gusa by'iterambere, tuzobona ico bituviramo. Tugume twiyumvira ingene twobuhingura kugira ngo amahanga yose aduhurumbire, aje gushorera ibyavuye mu butare bw'Uburundi. Mwabyumvise? Rero muhava mwiyumvira muti: "None hariho ibintu bikuru bikuru twokwigamwo kuri no rugendo rw'Abisirayeli?" Icya mbere ni gukomeza ibyizigiro mu bihe vy'umuruho w'ubugaragwa. Ico ni icya mbere. Icya kabiri naho, kumenya uko ukwiye kuba mu mugisha w'igihugu c'isezerano. Urashobora kuronka umugisha ntumenye ingene uwubamwo, ugasanga wewe umugisha urawuhinduye umuvumo kandi wari umugisha. Mwavyumvise? Niho umuntu aca ahereza nabi, niho umuntu abura n'ivyo bamuvugako iyo bagiye hariya ku mpanda. Umugisha tugucakire mu guhukorera, kandi ngo umugisha uravuna. Mwari mubizi? Umugisha uravuna, ntupfa kuronka uko nyene ngo ndacakiye. Ah, ah, uravuna, urawurondera. Reka rero twiyumvire kuri rino jambo canke no majambo yavuzwe n'umwanditsi w'Umunyamerika. Yavuze ati, Ndugure Twamugina, si jewe nabivuze, yavuze ati, Ndugure Twamugina: "Ibihe bigoye bivyara abantu b'inkomezi, abo bantu b'inkomezi bakavyara ibihe vyiza, ivyo bihe vyiza bica bivyara abantu b'imbura kimazi, abo bantu b'imbura kimazi bagaca bavyara ibihe bigoye." Mwabitahuye? Ndabasubiriremwo, ndabasubiriremwo. Ibihe bigoye bivyara abantu b'inkomezi, abo bantu b'inkomezi bakavyara ibihe vyiza, ivyo bihe vyiza bica bivyara abantu b'imbura kimazi, abo bantu b'imbura kimazi bagaca bavyara ibihe bigoye. Ni umuzingi uzunguruka. Ibihe bigoye bivyara abantu b'inkomezi. N'inzahabu kugira ngo ibe bijou urayiturira, umaze kuyiturira ikiba bijou, ica ikayangana. Ibihe bigoye ubiciyemwo uhagaze neza, usenga Imana, uvamwo umuntu w'inkomezi kandi umuntu w'akamaro. Mwabyumvise? Turiko turavyumva kumwe. Noneho rero ngo abantu b'imburakimazi nabo baca bavyara ibihe bigoye. Ni ba bandi nyene murabazi canke murabumva, sibyo? Abakuze murabazi, murabumva. Bamwe ba bandi nyene, ba bandi babibera hariya bagasimbira ku buhinga ngurukanabumenyi kugira ngo babe baratoza igihugu, babe barabasuka bibereye hariya nyene. Rero rwaruka, ndabona indongozi gukomeza ivyizigiro mu bihe vy'umuruho w'ubugaragwa. Ni ugukomeza ivyizigiro. Umuntu ashobora kugira ubugaragwa bivanye n'ubuzima abayemwo, bivanye n'imibereho yiwe, akagenda umutima wiwe warumye, akagendera mu bihe vy'ubugaragwa. Ico gituma dushimira Imana, kuko Imana yaduhaye abakozi b'Imana bavomerera imitima yacu. Imana yaduhaye abaduha amajambo y'ivyizigiro. Twege turiho kugira ngo tuyakurikize, kugira ngo tuve muri ivyo bihe imitima yacu ibibona ko yihebuye, ibibona ko iri mu bugaragwa. None Imana yaturemesheje, tugira tujabuke umwaka dufise ijambo tuzobamwo rizoduha inkomezi n'ivyizigiro. Aha twese abari ngaha, wohagurutsa umwe umwe ngo ashinge intahe, ndazi ko intahe zoba nyinshi, zoba nyinshi, kandi umwe wese yokumva ubugaragwa yaciyemwo. Ubugaragwa umuntu acamwo buratandukanye. Umwe wese uvuga ati: "Naka yaciye muri birya, erega jeho ndivugisha," bikakuremesha. Mugabo mwiyumvire, hariho uwaciye mu bugaragwa butandukanye, hariho uwaciye mu muruho butandukanye kandi yawukuyemwo intsinzi. Natwe turashikirwa. Iminsi 40 Yesu Kristo yaciyemwo yo kugeragezwa, na burya bwari ubugaragwa. Shetani imubwira ibi na biriya, akavyihanganira. None ninde yoba araca mu muruho nk'uwo Yesu yaciyemwo ngaho kuri ino si, gushika nahapfa akatwigura kugira ngo turonke intsinzi? Yaratsinze urupfu, natwe tuzotsinda. Ibi ni ibintu bito cyane. Ibiducamwo, ubu bugaragwa ducamwo ni buto cyane. Tuzotsinda, dufise ivyizigiro ko tuzobona Imana bari kumwe n'uwadutsindiye. Ntituje nga ngo twihebure ngo karabaye, ngo ubuzima burahagaze, ushikiwe n'ingorane iyi ngo biracitse amazi, ngo ndabihevye. Oya, ramiriza urugendo. Abimba ubutare, ntimugacike intege, komeza urugendo, ntimurambirwe. Hari igihe nimwaguma mwimba, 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 nimwaramiriza, muzoshika ku butare busumba ubundi butare bwose. Imana yaduhaye ibyiza byinshi mu gihugu cyacu c'u Burundi. Abanyeshure, nimwaronka amanota make, ntimugacike intege. Kera bacavuga ngo ni kwiranda. Ntimukirande, reka shishikara urugendo, mukomeze kwihangana gushika mwige, mukore. Mugabo muhamagariwe cyane cyane kubaha abavyeyi, kubaha abigisha, kubaha abarezi. Ubu unye ngo basigaye baturira n'uburaro abanyeshure, karabaye. Ubu unye ibyo byacanganye, ariko indero y'umwana iva hasi. Twese ubugaragwa ducamwo, tufise ivyizigiro ko tuzobujabuka amahoro. Imana yaduhaye ijambo ryo kwizigira. Kera hariho ubugaragwa, nobabwira ko ubu twajabutse mu gihugu cacu. Aha ndaremesha urwaruka. Mwaramwumva ibyo bita mpinga yanje, ngo ufise ngo hashikirwa, ngo ufise ngo umwana imwaro. Ubugaragwa ku gihugu. Ni vya bihe aho umujene w'Umurundi atanumwe yapfa mwibutse. Ubugaragwa ni haharya umukenyezi atanumwe yapfa atwibutse. Ubugaragwa ni harya umukenyezi atajambo yaronka ngo ashobore kuvugira imbere y'abantu. Ubu nta nibyo ncumva ngaha anye, muravyibuka na mwebwe nyene ngo mwemwe ngo udafise uwo kuvugira. Kandi rero hariho n'abantu mu mitwe byamaze kwinjira ngo urambwira parrain politique. Hariho n'abo bita aba parrain politique ku nyungu zabo. Udahuye n'uwo mu parrain politique, urumva urigwanako, warigwanako. Mugubuza ubona kubera Imana yakwandikiye kuva isi itararemwa ati wewe uzoba iki, ukaza wumva hariya anye ngo umujene kanaka ngo décret ngo irasohotse. Ntimushimire iyo Mana igeze kuziribuka urwaruka n'abakenyezi. Ubu tugeze mu gihe c'umugisha, aho umuntu wese yibukwa, aho umuntu wese yiyumva, aho umuntu wese atavuga ngo udafise umwana imwaro, aho umuntu wese avuga ati mfise Imana, ico Mana yamvuze ko cose izogishitsa. Tuve ngaha twese dufise ivyizigiro, umwe wese avuga ati ico Imana yanyanditseko, ico Imana yamvuzeko, ku izina ry'Imana Data kizoshika. Ubugaragwa nakuriyemwo, ubugaragwa abavyeyi banje bamvyariyemwo, Imana izobunkuramwo, Imana izompa kazoza keza, aho bwa bugaragwa ndaburengana. Simvuze kubwibagira. Ntimuze mwibagire ubugaragwa mwaciyemwo. Mumaze kubwibagira, muzoca mwibagira imigabo myiza n'ibikorwa Imana yabakoreye. Nimwe ko ndabwira ko ngaha twese dufise intahe twoshinga. Kirazira kwibagira. Hariho umuntu ashika mu kiringo kanaka ntasuye kwibuka abanyarucari, ntasuye kwibuka wa muvyeyi yahora amuha indaro kugira amufate neza, agashira ibiharoharo vy'ibiharage munsi y'ikirago kugira wumve ko utaryamye ku biti vy'igitanda, uryamye nawe neza ku matera y'ikirago iri ahantu igiti c'igitanda kitagukorako. Mugabo umaze gushika ku matera ugaca uvyibagira. Ntuze wibagire za baragasa, ntuze wibagire ya mavunja bagwara ngo vyontera isoni ngo gushingira intaho abantu ngo je nagwaye amavunja. Kirazira kwibagira ubugaragu umuntu yaciyemo. Ntuze wibagire ko wigeze kurara ubusa, ntuze wibagire ko wigeze kurara rubunda. Jewe imvura yigeze kumpitira ko harimwo urubura, kandi Imana yaramfashije, nagwaye malaria mugabo ndiho ndi muzima. Iyo ndavyibutse nkashimira Imana. Aha muhava muvuga ngo hari ryari? Aho hari mu mwaka w'2000, ndiko ndagenda i Makamba ku rubuga rw'umupira uraho. Imvura yarampitiye ko irimwo urubura. Ico nakoze, naciye ngwara malaria, kandi narakize ata sérum ngiyemwo, nafashe chloroquine. Sinzopfa nibagiye ibihe bigoye naciyemwo. Ico ntazoshira imbere gusa ni uwangiriye nabi. Uwangiriye nabi ndamugirira neza kugira ngo abone ubudasa. Je abantu benshi kenshi usanga ndiko ndakora ivyiza n'abantu baba barangiriye ikintu gikomeretsa umutima wanje. Muga ico nkora, ngerageza kuraba nkore ikidahuye n'ubugaragwa baba barashizemo kugira ngo bahakure icigwa. None namwe ntimuze mwishure ikibi, mwavyumvise? Ntihaze hagire umuntu yishura ikibi wakimukoreye, mukorera iciza. Hari n'uwaciye ambwira umunsi umwe ati ati urya muntu uramurunze k'umuriro, ni kubera iki? Ntoya ntijewe ushira imbere ibyiza. Iyo umuntu ankoreye ikibi, nibuka iciza na kimwe yoba yarankoreye, kaca gifuka ibyo byose bibi aba yarangiriye, kandi nkagira amahoro mu mutima wanje, nkanumva ko umutima wanje uwo atanzigo ndamufitiye. Ngerageza umuntu ashavuje, nkaca nibuka burya nta musi n'umwe yoba yarigeze kunezereza. Cafata wa musi umwe yanezereza, ugaca ufuka burya bugaragwa bwose aba yaranshizemwo. Niko mbayeho jewe mu buzima bw'iwanje. Namwe rero mufate akarorero, ntimuze murihora ababashize mu bugaragwa, muze. Murabashira mu gihugu c'isezerano. Rero niko ndabwira urwaruka, kandi ndakunda kubwira urwaruka cyane cyane rw'abigeme, yuko usamaye n'umwanya na mutoya, ubuzima bwawe bwose buragira igicapo kibi. Kanatsinda Abarundi barayamaze ngo uheza kugoka ibigori bikera. Aho ndabwira abigeme n'abahungu nabo nyine, kubera bose birabaraba, kubera nta mwigeme ashobora gusambana wenyine ngo atware imbanya, aba afise uwayimuhaye, kubera hariho n'abahungu baca babosha canke n'abagabo kuzikurayo. Hajya warakuyemwo umwana wawe mu nda, emwe ni icagirizi gikomeye, icagirizi. Emwe, abamaze kubikora muraza kugira muje mu cumba ca mwenyene, mwiyumvire, musubize ubwenge inyuma, mwiyumvire ico caha muba mwarakoze, mwiyumvire ico caha, hama mwihane, mwihane. Ababishoboye murondere n'umukozi w'Imana w'ibanga abafashe kwatura, kuko ni icaha gikomeye cane, icaha co kwica, na cane cane ukica umwana wawe ugakurayo kugira ubandanye izo ngeso mbi, ni icaha cane. Rero nizera ko tugiye kujabuka twese ata mwandu w'ibyaha bitandukanye vyodusubiza mu bugaragwa twoba dufise. Reka dusome muri Yakobo igice ca mbere ku murongo wa 12. Ndabona ko umwanya uriko uragenda. Havuga ngo: "Hahirwa umuntu yihanganira ibimugerageza, kuko niyamara kurama azohabwa igitsibo c'ubugingo, ico Imana yasezeraniye abayikunda." Abisirayeli, nk'uko twamye tubyumva, baraciye mu bugaragwa, ariko Imana irabaremesha iti: "Mbafitiye imigambi y'amahoro n'ivyizigiro vy'akazoza, nimugumye imitima." Abarundi, Imana uno munsi iraturemesheje, idufitiye imigambi y'amahoro n'ivyizigiro vy'akazoza, nitugumye imitima. Iri jambo ntiriko ribwirwa Abisirayeli uno munsi, riko ribwirwa twebwe Abarundi, riko ribwirwa urwaruka rw'Abarundi, urwaruka rukuze, urwaruka rutoya: mukurane ivyizigiro, kuko Imana idufitiye imigambi y'amahoro n'ivyizigiro vya kazoza. Tumaze iminsi twumva Abarundi benshi batibanga, bakavuga aya muhe, bagata indero, bagatukana, bakambika ibara, ndetse bakaja bamwe bamwe bakaja mu bitagira ikimazi. Nico gituma rero twohanura urwaruka rw'ejo, kuko muri barya batukana hariho abafise nk'imyaka, abari ngaha bamwe bamwe bafise. Kirazira kwatura nabi, waturira igihugu cakwibarutse. Ntaho bitaniye no gutuka umuvyeyi yakwibarutse, umuvyeyi yaguhetse, umuvyeyi yakureze. Tuze turatura ineza ku gihugu cacu. Urwaruka muri ngaha, duhamagariwe gukunda igihugu, tugikunde mu buryo bwose. Igihugu kirakwigisha, kikakuronderera uburenganzira bwo kuja kwiga, kurahura ubumenyi ahandi mu mahanga. Umaze gushikayo, wanonosoye icigwa, ugaca utera akagere igihugu cakwibarutse, ugaca cane cane abaganga nibo mbona umengo biguma bibacangacanga nyene ukuntu, ugaca ugenda kuvura ba bandi igihugu cakurungikamwo gikoresheje uburyo, gaca wigira hanze. Abarundi barayamaze bati: "Amaherezo y'inzira ni mu nzu." Abamaze gufata ingendo, niko muraraba ry'amadolari, ama eho mukoresha hanze, mugaca muraba muyazanye ngaha mu Burundi kuyakoresha ibyo ngaha, muzosanga ubuzima bwo ngaha aribwo buzimbutse. Uhembwa 1000 c'amaeho, ukaja gusumisha 500 y'amaeho, muca musanga ubuzima bw'igihugu cacu. Aribwo bworoshe gusumba ubwo hanze. Kanatsinda aho hanze mwumva birukira, bafungura ibyo kurya ngira ngo vyiciwe n'akabonge muri congélateur, ariko natwe twirira ibyo kurya bigitagase, bivuye mu murima, ifi ivuye mu mazi ushika wotsa. Ibyo byose ni ibyiza Imana yaduhaye mu gihugu cacu. Ibyo ni bya bindi Imana yadusezeranira kuva Uburundi bukibaho. Rero nahacu kwisuzuma, nahacu gukunda igihugu cacu, na cane cane ko turonse amajambo y'ivyizigiro, amajambo agiye kutujabutsa umwaka turenganye. Rero tugiye kwinjira mu bihe vyiza vy'amahoro vyorohereza umwe wese gukora, kuko twarose amajambo y'umwizero. Abigisha b'ijambo ry'Imana, abigisha mu mashure, barabaha ubumenyi, ubumenyi butumbereza muri kazoza. Ibihe tugezemwo ubu ni ibihe umuntu wese akoze bituma umuntu wese yoroherwa gutera intambwe mu iterambere, hataravye intara avamwo, umuryango avamwo. Komeza amaboko kugira ngo dukore. None reka ndabibarize ko Imana yasezeraniye Abisirayeli, ibabwira ngo hariho ingano, ibirya vyamwa byose, kwari gushika bandura aho biri. Mwibaza ko kwari gushika ugenya ivyo utarimye, Arya amabuye y'agaciro, kwari gushika umuntu yegeranya yegeranya. Bisaba gukora n'intoki zigakomera, niko nabivuga, zigakomera. Rero dukura amaboko mu mpuzu kugira ngo ibi vyiza Imana yaduhaye mu gihugu cacu c'u Burundi tubibemwo, tubifungure, bitubesheho, vyubake igihugu cacu. Hamwe umuntu wese azovuga ati ngeze muri ca gihugu c'isezerano, aho ushatse kuvuga abanyamahanga baje kutugendera, ati iki ni ca gihugu c'u Burundi kimwe Imana yajabutsa ubugaragwa. Hariho abantu mu mitwe yabo bakiri muri bwa bugaragwa bw'93, hariho abantu bakiri muri bwa bugaragwa bw'2015. Twarajabutse, Imana ihabwa icubahiro. Twarabujabutse, Imana ihabwa icubahiro. Ubu sinkinyagirwa n'urubura ngo rumpitireko ku mutwe. Imana yacu tuyihe icubahiro. Ubu nta muntu akigenda arara rubunda, aho ashitse ari haryama mw'ishamba, atazi ko aryamye iruhande y'inzoka. Ubu unye ni twebwe tuhari kugira ngo iki gihugu c'isezerano tukibungabunge, kuko Imana yaratuzigamye. Imana yatuzigamiye Uburundi, Imana yatuzigamiye Abarundi, Imana yatuzigamiye indongozi. Nico gituma rero turi muri terre d'opportunité, dukwiye kuyexploita. Imana yaratuzigamye, yaraturinze. Imana yaraturinze cyane. Imana yaraturinze, nico gituma dukwiye kwama tuyihimbaza. Apôtre Mbayahaga niwe avuga ati Imana ntizogusaba ubugari, Imana ntizogusaba amateke n'ibiharage, nta mikati izogusaba. Imana izogusaba amashimwe, Imana izogusaba kwamuyegera, Imana izogusaba kuyubaha. Nta kindi Imana itugombako. Kuyubaha rero bisaba iki? Kwamuyisenga, kwama uyegera imisi yose, uvyutse uriko uragendagenda, ntugasamazwe n'ibihita. Jewe kera nasenga kubw'umugenzo, n'abanzi ko kuwa Mungu ndaja gusenga mu gatondo, naraja muri Sunday school, kandi iragahezagirwa. Sunday school yaratweretse ico kubaha, ico gutinya. Je nakuze mu mutwe nzi ko ivyo dukora byose twinyegeje bizoja habona, ducike ibimaramari. Hamwe umwana wese yokura azi ko ibintu byose akora, yokura yirinda icyaha c'ubusambanyi, azi ko hazobaho umunsi umwe w'urubanza, abavyeyi bakamubona agacika ikimaramare, amahanga yose akabibona. Nta mwana w'umusambanyi yobikora muri ivyo bintu. Kubera iki? Ntitukironka akanovera. Ivyigwa vy'akanovera, WhatsApp zaradutwaye, ntitucegera abana bacu ngo tubigishe. Sivyo? Mwaba muhira barabakoranya, akabwira ati: "Nimwasambana tuzobibona ku munsi wa nyuma." Abana bahora babibwirwa ni bande? Shiraho amaboko hejuru, ndabazi. Eh? Hariho abana babibwirwa bake. Mikayera ngo ujya yishira amaboko hejuru, uririnde icaha mwananje. Mikayera n'abandi mwese, Mikayera ahora abibwirwa. Ibintu ukora winyegeje, Imana izobagaragaza. Abana, abakuze, bija habona, amahanga vyibonere, ducike abazaba babikoze, mugabo bacike ibimaramare. Rero tuze turigisha abana umwifato bakuriramo. Je ndabashingira intahe, iyo mba nakuze ndi umukobwa w'icigenze, simba mpagara imbere yanyu ngo ndababwire ijambo. Mba mfise iki mvuga? Nobabwira iki? Nka Dieudonné aca avuga ngo: "Ah, ngo kuri Esther ngo wese ndakuzi." Mugabo ubu unye mpagarara nemye, ndazi ko asha ntavyoza kuvuga ngaha kweri, naho yoza kunyagiriza. Dutegure kazoza kacu, kazoza k'igihugu cacu, turonke intahe tuzoshingira amahanga, turonke intahe tuzoshinga, kuko ivy'ubu biracangana, kubera twibere mu gihugu c'isezerano, igihugu c'amahoro, igihugu kimera kirimwo ubutare, kirimwo amazi meza. Twibere muri uwo munyenga Imana yaduhaye. Naje ndashimira Imana kubona nitwa Umurundi kazi. Twese twame dushima kwitwa Abarundi. Niwamara kwitahura nk'uko yabitubwiye, ukamenya ico uri, ukamenya aho uri, ukamenya aho wavukiye. N'abatavukiye mu Burundi barabandikisha mu maambasade, ukamenya ko uri Umurundi, ukamenya aho ubaye, ukamenya ibyiza dufise, nta mudayimoni wo guta igihugu uzobafata. Mukamenya ibifungurwa dufungura ingene bimeze n'uburyohe bwabyo, ushiramwo akunyu utashizemo n'amavuta, ugashiramo ibitunguru, byose bigumana uburyohe. Nayo ubundi ubanza guhendahendesha ibirungo, burya no kugira ngo nyene biryohe, ugaca wifungurira, emwe bizaba biryoshe cyane. Mose kugira arinde afata ako kanya ko gutegura Abisirayeli imbere yo kwinjira muri ico gihugu, ni kubera iyo habaye koroherwa haca haba iki? Kwibagira no kwijajara, sivyo? Urashaka kwibagira Imana iba yahagushikanye, ukibagira aho ushitse, ukibagira iyo wavuye, ugaca wicara, ugaca ugira ubunebwe, ati byose bizokwikora iyo ibambiwe. Reka dusabe badusomere mu gitabo c'Imigani. Ndiko ndegeza gusozera, kuko utarimye ntiyokwimbura. Imigani 24 ku murongo wa 30 gushika 34. Imigani igice ca 24 guhera kuri 30, haravuga ngo: "Naciye ku ndimiro y'ubunebwe no ku ruzabibu rw'umuntu atagira umutima. Nasanze hose huzuyemwo amahwa, hose igisuru kirenze hejuru, uruzitiro rwaho rw'amabuye rusambutse. Ndahitegereje, ndiyumvira cyane, ndabiraba, biranyigisha guca agatiro gakeya, kuba urisinziriye gatoya, kwisegura ukuboko gatoya, wiboterere. Uko ni ku bworo bwawe buzogushikako nk'umwambuzi, n'ikigoyi kizogushikako nk'umuntu umurwanyi. Imana idufashe." Amen. Je ndakunda Imana kandi ndakunda n'abayikoreye kuva kera. Hariho ibintu bitugoye, ukavuga ngo: "Yesu ashimwe, Imana idufashe." Mwabyumvise, abakozi b'Imana? Imana idufashe, Imana idufashe, ntituzogire ubwo bunebwe. Rwaruka aha mwese, murakozi b'Imana, uko maririmbira Imana, murakozi bayo. Imana idufashe ntituze tugire ubunebwe, imirima yacu ikuremwo amahwa y'amatovu ibiki. Tuze turabagarira, tubagarire. Ni ukuvuga igihugu cyacu. Ntikidumemwo urusazi, tuze turakubura imyavu. Nta wundi murima dufise, ni unyene n'umugambi wa zéro déchet. Tubandanye kugira ngo tube mu gihugu c'isezerano gisukuye kandi c'akarorero. Ndanezerwa iyo haje abashitsi bakambwira ko dufise igihugu c'isuku. Rero tukomeze iryo suku nyene. Hanyuma sinorangiza, nk'urwaruka twamaze gutangura imbonakazoza. Twamaze, mwavyumvise? Imbonakazoza uyijamwo ufise amagara meza, ukomeye. Nagira ndabahamagarire kwijukira kwinonora imitsi. Kwinonora imitsi bizotuma iki gihugu c'isezerano tukibungabunga kubera dufise amagara meza. Je nabitanguye kandi nabitanguje. Tuze tura kugira ngo ukunde igihugu ubanza kwikunda. Muze muraza twinonora imitsi kugira ngo ubutare tubwimbe tunonokewe, udashika aho buri ukaburaba uku unye utari bushobore kubwimba. Imyaka tubanze dushire ku ruhande, twumve ko twese turugwaruka. Ntimuce muvuga ngo ivyo nivyo rwaruka. Rwaruka muri Bibiliya, nababwiye, umusore muri Bibiliya ni uwo muntu wese agifise inguvu, agifise inkomezi. Rero ntitwishushanye n'ivy'iki gihe bita ngo ni ivy'amajambere, twishushanye n'ivy'igihugu c'isezerano kugira ngo tugume tujabukana abana bari munsi yacu, bagume batera imbere, bateze imbere abavyeyi babibarutse, biteze imbere, bateze imbere igihugu cacu twarose c'isezerano. Ntimuzorondere ba Mose kure, Mose wacu turamufise. Ntimuze murondere abahanuzi ba kera. Ntimuze murondere ngo Imana ngo izoza ngo ivugire ngo mu gisaka caka umuriro. Uwo muri kumwe wese avuga ivy'amahoro, avuga ubutungane, azoba ariko avugishwa n'Imana. Pana babandi bacanga abantu ngo pararatatatata. Uwo wese avuga ivy'amahoro, uwo wese yigisha ijambo ry'Imana, azoba ari umuvugishwa n'Imana. Rero nagira mfate kano kanya asubire ndabashimire mwese ingene mwitavye. Shimira cyane apôtre yatwigishije. Byagitangura nayo nzi ko mpava ntaronka amayagwa kubera byose yari yabihejeje, ariko nabanje ndahamagara Imana kugira ibe ariyo yivugira. Jesi mpave mvuga by'iwanje, mpava mvuga nk'umuntu ubuntu, ariko Imana iri ngaha kugira ngo idukoreshe, idutume abari ngaha. Natwe duhamagariwe kuyigamburukira. Iyo bariko barashira kuri porogaramu, nta ntango ya kwiyumvira Yonasi. Jewe sinigeze niga teologiya ngo nigishe ngo Bibiliya yose ya mugabo, nkiyumvira hamwe no kwanka nkava mpura nayo naboneye mu nda y'urufi, canke ingunza y'umuyaga ikabahungabanya, ugasanga namwe murahahamutse. Muga kubera kugamburuka, ndagamburuka. Rero namwe muzokwame mugamburukira abo ari bo bose. Nagira rero ndabashimire cyane, usubira kubifuriza, reka mvuge Noweli nziza. Turacari mu minsi ya Noweli. Umwaka mwiza uzobabere umwaka w'umugisha, umwaka wo kwimbura ibyo mutabwigere mwimbura mu miryango yanyu. Imana izobibahe, muze muronke ibyo mwifashisha, ibyo mufashisha abandi, ndetse n'ibizobateza imbere mu miryango yanyu, bigateza imbere igihugu cyacu cy'u Burundi. Imana ibahezagire mwese. Murakoze cyane.